guys. Ini dari balkon, ini suara anginnya minta ampun kencengnya guys. 16 November 2020. Gila kenceng banget. Hari tadi ngiung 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 ngiung. Ini mau buka pintu aja guys. Ini susah banget karena ngelawan angin. Masya Allah, mengerikan guys. Ai jadi takut. Pokoknya kalau dari saya di sini record ini suaranya kenceng banget anginnya. Gak tahu ya kedengaran nggak ya dari sini ya. Tapi kalau saya dari tadi duduk di living room ini, yung gitu loh. Tuh lihat ya. Kelihatan nggak ya? Kenceng. Anginnya kenceng. Mau buka ini aja takut nih. Kenceng banget. Apa ya? Kenapa ya anginnya kenceng begini ya? Ada apakah gerangan? November 2020. Lihat deh itu deh sampai mau ke atapnya Neo Soho tuh. Tuh. Bless us God. Hati-hati ya guys di jalan semuanya, anginnya super duper kencang. Semoga semuanya baik-baik saja sampai tujuan dengan selamat semua ya. Amin.